Welcome back to the YouTube channel Malawi and Cameras. Agwagulu tufado ne running mate wa chipanja UTM. Anyway, abwe yaba track. Nditu a Dr. Kabambe yaba track. Komano yeah, running mate wa ndindani. Matrack awi, track yamba yo, track number 2 muli anyudo ne Kambala. Komano na anyudo ne Kambala. Nde anyway, anthu akayilabe koma between atidigirale ngezoka. Yokonza Malawi nde tanthauzo lake logwiritsa ntchito matractor. Tione kuti umu muli ndani umu khangati muli enanso sindiwona kuti muli ndani. A secretary general. Chabwino muli a secretary general. Galimoto sina kutidwe mofanana ndi ija nde ngati galimoto yasiwo wachipani kuyenda chonchi. Ija yakutidwa kwambiri muli ndani mmene muja koma tiona Brian. Akalambula bwalo anthu pamene pa kukalandira ndi. Chabwino kuimba hapa. Anyamata kuimba. Kuimba kuti akuti chani. Anyamata pali nyimbo tu pano. Kuli nyimbo. Nyimbo zimenezi zamilandu ndeti ngwasi aimbe okha tisengepo mulomo ndithudi pamene pagalimoto zikufika matractor ndende awiri amenewo akubwera matractor ndi awiri akoneka ngati awiri yoyamba ndi chimodzi chimenechi zikuoneka ngati ziwiri mwina tidikire kuti zifike pafupi tione bwinobwino galimoto imene awanda Kabambe chabwino iya tikaona ndithu akuyendetsa okha Dr. Kabambe ali mmenemo Dr. akuponya ndithu magiri ali serious koma kanga ndikusukulira A Kambala we can confirm kuti nda Kambala pali matractor awiri pano bambo Kambala komanso Daliso Kabambe akuponye mapyana nchoka tukuyendetsa nchovuta kuyendetsa ineyo sinaloteko kuti ngayendetsa chimenechi koma Brian ngati pabwera matractor awiri ndoti nditsogoleri ndikati ngati kwabwera matractor awiri nditsogoleri ndi running mate wake sungangokwera ichi pamene mtsogoleri wakwera kutsogoloko ukhati running mate alikati ayizosatheka running mate pali makatapira awiri amene ali pa mdipiti umene wanyamula Dr. Daliso Kabambe. This is quite interesting to watch. Iwo watu abweretsa yawo style iyi Brian yawo. Yeah. Katapira woyamba kufika pano pa Bingu International Convention Center. Quite interesting to watch. Kwambiri Brian. Ndi makamba kuti indezi pani zikumabwera ndi style yawo yobweretsera candidate ndi running mate. Koma wawanda aiponya kwina. Aiponya patali. Naenda kuchoka kuti anda kuponya magia si automatic akuponya magia and style hii Brian ndibe nayo maombi yao aiponyera patali aiponye koma UTM amakhala very creative kwambiri izizi lero ndi day 4 pano kubwera ndi matractor chonchi kungokwera matractor okhawo zikupereka uthenga kuti they are ready to work ndi njira yomwe anakhala pasi ndithu nkulingalira kuti kodi azinzathu afika motere ku PICC ife tikafike bwanji nde njira yomwe abwerera kuno ndithu ndi yawo and akwaine atwadi very creative
wireless yakanema ya Times giving you the avula chipewa chipite mbali ya huku. Dr. Dalitso Kabambe kutsika mu katapira nchovuta tikuyendetsa chimene nchovuta kuyendetsa Brian. I don't know kuti Kabambe amadziwa ndikale kuyendetsa chinthuchi kapena amba kuchiphunzira. Ayi mina anachiphunzira anawerengera kuti kufunika tizapite chonchi koma zapamwamba UTM yaponyera game in terms of presentation. They are the best so far. Lelo day 4 koma aiponyera kwakuya anthu chifukwa kuyambira tsiku loyamba kufika lero sitinaoneza chonchisi. Akambala yeah, amene apiteza nawo bwinobwino ndomwewo anatizuza kulingalira koma ndomwewo ndiye kuti anzanu aja ndoti basi tu zativuta matinati kodi amene mupromu ndike monka ayi koma anzanga anali atalowa kale mkatimu ndiye poti kukumakhala masawo osiyana presentation ndimati imwina awatsogoza kuti lowani ndikupezani koma apapa momwe zililimu Mathews Mtumbuka ndoti sa running mate ayi. No, we can independently confirm now kuti zikuoneka kuti ndakambala koma tichita confirm mkatimu chifukwa before zonse kuyamba bwinobwino candidate akumapita kutsogolo kukalengeza kunena kuti running mate wanga ndwakuti nde koma Brian didikira ende kuti alengeze mkatimu koma zomwe zachitika apa basi olo mwana can conclude kuti ndomwewo koma mkatimo akamayambaso alengeza ndithu kuti ine running mate wanga ndwakuti yukhanga tinjanyuwaniso tu katapira yukhanga tinjanyuwani katapira mwina anambokonzekera kalekale komanso ujeni awawa akambala ali ndi construction company ndiye mwina nkutheka amati nkaka construction ndiye mwina akapena zachokera kumene zachoka kumeneko koma dzimata ndithu mastika akabambe komanso tinene kuti sija automatic Brian inu kwadi mungaendetse sazambirimbiri mungaendetse koma tona chinthuchi ndithu ngati akabambe amathandikale kuyendetsa fine and good koma ngati anachita kuchiphunzira amasiku awa kuti ife tuzapita style iyi tapatsa akabambe aiponyera kwakuya UTM andi ndimene manena kunena kuti zaka zingapo zapitazo malemu chilima adafika pa commercial hall mwa mtundu winanso nthawi imeneyo ndithu tiyandikire Brian pafupi apo ameki posachedwa pakhala akwalandira akabambe ndi Mtumbuka kuti okay ndabva kuti ndithu malenga chiyenda ali pamenepo kutola zonse ndiye mwina tingofotokoza kwa ena omwe akumvera pa wireless yathu ya Times kuti kutsika muzimatractor zimenezi akabambe tsopano ndi akambala ayenda alunjika pafupi ndithu ndi chipata cholowera mu BICC auditorium pamenepo awalandire ndithu ndi chief elections officer CEO wa MEC Andrew Mpesi ndiomwe akumalandira ma candidates ndi ma officials ena aku MEC akalandira pamenepo achita chipikisheni mkatimo ndithu kuti mwambo onse uyambe chomwe chikumachitika akalowa mkatimo akapemphera nyimbo ya fuko la dziko lino ikayimbidwa kukumakhala zolankhula akumalankhula ndithu mneneri wa MEC Asangwani Mwafulira akumalankhula Andrew Mpesi ngati kufotokozerapo zina zachisankho akenako akumapatsidwa mpata ndithu candidate kuti apite kutsogolo akanene yekha kuti ne running mate wanga ndi wakuti akanena ndithu zimenezo kukumakhala kusayinira kwa code of conduct kusayinira kulumbira kuti ine ndikwaniritsa malamulo ofunikira pachisankho akachita zimenezo kukumakhala ndithu kuti candidate apereke speech yake akapereka speech yake amekiso wapampando wabunge amene loyendesa chisankho anabe mtalimanja akumalankhulaso akalankhula ndoti kwinako basa apatsa mphatso ajambulisa chithunzi zikatero zatha ukumakhala ndithu mwambo waufupi not more than 2 hours. Surprise, basi tiwo wasankha Mathews Mtumbuka Mathews Mtumbuka ndi running mate wawo iwo wa Dalitso Kabambe ngakhale kuti iwo anabwera ndi Newton Kambala track kumwambia iwo
Hey, you see?